There's been a lot of toasting. Lots of guys have been up to her, but she told them she was waiting for the one that God will send to fulfill a kind of craving, a special kind of loving, one with lot of understanding. Come rain, come shining. People started to say that she wanted more than a Mr. Right. All that she wanted was a man that sees the light. They say she's a fool for being uptight when all that she wants is good love, not be fight. Special kind of girl, hard to come by. This kind of girl, now I want to make my wife. You're the one, say no more. Don't bother about what the people say, cause I say, every time that I look into your eyes, I see fire in there. Fire. And if you look into my eye, you see desire in there. Desire. A little love is a crime, then I want to be wanted. Said if love is a crime, I'm willing to be haunted. Got a lot of respect for you, cause your kind is so rare. So rare. It's kinda hard to imagine, but I know you're out there. You're out there. And if love is a crime, then I want to be wanted. If love is a crime, I'm willing to be haunted. She said to me, Do you wanna be the last man standing? A ʒila kpe. Kaman yi ti lihiri n-gindi a, a ʒe a yimina ti ʒi kpe. A mini a yɛtɔɣa ni baŋ di. Ai! Njɛli! Wula! Ai, man gba ku yim na ka o shɛ kaman diro fiila ka tiri kana naa. Njɛli! Nyama gbaai ŋun naba ŋɔ kali. Gbaai ŋun, gbaai ŋun naba ŋɔ polo. Ah! Njɛli wula! M mali sina ti suŋ o chaŋ ashibiti. Ti zaŋ o chaŋ ashibiti ka a lan lihiri o shɛm ŋɔ. Aisha. Naam. A ni ni kana shɛm maa, dim solo ka ashibiti yɛltɔɣa m-bala. Ka ka ashibiti ka di ŋɔ maa ka o ko n-ʒiya. Ni yɛn yɛri shɛli ŋɔ maa ka ashibiti yɛltɔɣa m-bala. Ka ka ashibiti yɛltɔɣa ka di ŋɔ maa ka o ko n-ʒiya. N ku fam ka yuli m ma ni baŋ ni yɛn niŋdi shɛm. Siba, a yɛtɔɣa ŋɔ di niŋ ma lahiʒibu pam. Aba, wula ka Razak kuli yɛn biɛra ka yi zaŋ o sɔŋ yili ŋɔ n-yuunda? Yi zaŋ o sɔŋ maa barina yi paagi o bee o yi kpalim barigu maa ni yi ni saɣi deei di galimi? Viɛnyɛla m-bala ka mi ni n nyɛla dɔkta. Di pala a yi bi mi mi, yi ku mi ni m ma ni m ma nyɛla dɔkta ka m mali n daa lala ashibiti. Wula biɛhigu ka yi be shɛm maa? Dimbɔŋɔ maa zaa ka a ku yuuni li then ka di ti zaya kaman n yɛn nyaami gba n-kpaɣi lift ka a naan yɛli ma li. Yi bi mali. Bro, a nyɛ Razak barigu ŋɔ tɛha dahin shɛli din daa kuli niŋ lala ka n kana ti nya li n daa yuli li mi ka di ŋmani sababi m-bala. O ti ku kpuɣimi li sababi m-bala. To lala zuɣu ka ti ku zaŋ o be duu. You see, you see, nyama, nya musul, nya musulimi tɛha kaman musuli hankali m-bala. A ni tɛhi shɛm ŋɔ alaka musulimi tɛhira. Boli ku nyɛ sababi. Dɔri boli beni ka bi tibiri ashibiti ni. You see, kaman m bi baŋ yi tɛha ni nyɛ binshɛɣu. Ewa a yi ku zaŋ ku boli binshɛɣu ti ma ni sababi ka chɛ ka niriba kpiri kpiri shɛŋa din bi tu ni bɛ kpi. N daa chaŋmi ti nya kpeen so ka o yɛli ni o ni kana ti yuli o. To hali ni zuŋɔ m bi lan wum o damli. N di bɔri ni n chaŋmi ti bo kpɛm na ka o kana ti yuli o. Kaman ka diɛma yɛltɔɣa ka n yɛli. Well, di ŋuna n ku yɛli maa. Ka sababi shɛli ashibiti ti ku zaya ŋɔ yɛn kpuɣimi chaŋ ashibiti. Bro, o be duu. Ah, ka yɛltɔɣa yoli ŋɔ, wula ka yi be, wula life ŋɔ? Kpe n-ti kpuɣi o bro. Ah, yɛltɔɣa yoli ŋɔ. Oh, sorry. Kpɛŋ ŋun ka a yɛri maa? N ni yɛn chaŋ mi ti meet o maa ni pun yɛla. Yura wula? Oh, shit. Okay. I don't know. Okay. Teacher, I'm going to bola kpɛm. Okay. An tɛ so. Ma nyɛ yɛn duhi bro. In fact, I'm confused. Confused. A nyɛya yin yɛra alizin shɛm ŋɔ tun ti yɛba Adam saha alizin nima tinim afa nima ti niŋ n kariti ba anab Nuhu anab Sulemana saha ŋuna ti bi lan yɛra. To di zuɣu a nyɛ yin kana ti zaŋ yɛlimu soli shɛli paai ma ŋɔ yaa yi nyɛla faako maa kamiyana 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 yin ku zani ni. To yi nyɛ ni ʒin ya paana ŋɔ maa yaa yi yɛlli kam nyɛla dooshee maa. N ku yɛn boli o mi na kpe ŋɔ n karo di daalizini kani yi nimbihi ayi ni miri yana. Dee alizini mi ka nir yɛn kari ka di ti gɔŋ ŋmanila dee Ki'annahunna ya de bidibgi maa yuli. Abdurazaku. Ki'annahunna ya Razaku ka a yi wa Marjanu. Ki'annahunna ya Razaku. Omar Jani. Ki'annahunna Omar Jani. ya Razaku. Omar Jani. Ki'annahunna ya Razaku. Omar Jani. Kifu kafa karabika kamiya kifatu ka kamimu ka kurka kara kurka ya ya dada ya ya kifu kafa karabika kamiya kifatu ka kamimu ka kurka kara kurka ya ya dada ya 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 da ya da da ya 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 dada ya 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 da da ya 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 dada ya ya da ya ya. Omar Jani. Oh. Di che ka dabiɛm maliya mirin yana. Oi, afa Abdurazaku. Oi, mira mira zahabul huku. Oi, chala a nyɛya zuŋɔ i nyɛ yin ku nyɛ ka o zali shɛm o yɛn labina o daalaafee kai n ku yɛn kari o mi ka o chaŋ ka che Abdurazaku ka o ku zaya kaman o ni zaya ka i yuuni o shɛm ŋɔ maa. N yɛbu n daa yɛliya ni taana taana dakarisi dan ni rɔrɔrɔ rɔrɔrɔ sima loori ya sun ma ma masu ba sagin ba ni sagar ba ni ntir mamu ntir mamu ntir mamu ntir mamu mamu ntir mamu ntir mamu kai mira kai wuri afa wai wai wai. What? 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 Yo wula. Afa. Yawa. Yawa i pa nya alaafee. Shia ku kpɛya diɣi maa ka ti yɛn niŋ shɛm yaa. Afa mirina ka n wa. Mirina ka n wa. Yawa yawa. Ti yɛn niŋ shɛm yaa. N di ŋmaya zuɣusaa n tirisi. Ti yɛn niŋ shɛm yaa. Yiri labi tiŋkpaŋ maa ti nya ni yuli maa daliri ni be ni polo. Labi nya tiŋkpaŋ maa yaa. Faako be nimaani. N toya ni zuɣusaa n kɔɣa. Yawa a di ku faai ti ba. Bin yɛri maa yaa. A mi din be diɣi maa ni. N tori di yɛri ma laa ka n mini a ti mali taba. Di yɛri ma laa ka n mini a ti mali taba. Chama. N ŋɔya a di zaŋ a nuu ŋɔ n kpa ma shee ŋɔ zuɣu yaa ka di darigi n bɛ ŋɔ ka n nyɛ ka n nyɛ Yaba chaɣ chaŋ ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm n nyɛ fa chɛma n yaba a ku chɛrimi ka ti lee chaŋ ti baŋ chɛm ha ka n nya nyɛma ba shaɣisi chɛm Chaɣ nyɛ na teegi o maŋ biɛla Wai amiya Anabi Sulaiman ni daa bala maa doo bala na ka niriba ŋɔ be ka o daa mali ba oho Garba wula wunta zuɣusaa Ansi. Na. Mbolana. Fama bai. Ni wula. Wai, mbolana yi ganin ka alaafee. N tɔbu. Ka n zaŋ o zo n gili halli ka di ti wumma. Mbolana ka bi ti ni labina ti yaŋɔ na kpan zo. N mi bi mi so yaŋɔ ka yɛn zona ti paaga ka a fama bahi Naawuni zuɣu. Wala fama bai. An kana ti fabili shɛm maa yɛlimaŋli di niŋ ma yoli. Kpɛm maa ni yɛli shɛm maa yɛlimaŋli ka o yɛli maa. To amaa o yɛli ni a yi dani maa ti lahi bela ya ŋɔ maa yɛlimaŋli n yɛn pa so ka o tooi tibi a yi dani maa ŋun nyɛ Abdul. Mawlana, ya pala Abdul? Yiŋɔ, ŋuna ti yiŋɔ Abdul. Kabila ti kpuɣi kpɛ. Ni wula? Ni wula? Paɣaba maa ni ku paɣarimi laa bili maa ka taali bihi ka n tuma bawla taali bihi ka n tuma ni tom miri o bawla n ku tom miri o balle n ti yɛlli wai wai bawla wai n daa ŋmala ʒiri kpɛŋ ka ʒi bihi mi ka n daa ŋma ka n ba chɛ ka bi bolo n ba la ka buri bee ka bi daa bu o n ku tooi lahi miri o wai n ba lana naa nyɛ ku fama bahi zom naawuni n ku tooi mirila a bili maa balle n ti yɛli wai N ka taali a ti zaa ni kuli ʒiya ŋɔ di yɛn ti chɛmi baŋ ti to di zuɣu a ni yɛli shɛm ŋɔ maa Ti gbaagi alikauli ni nyini Abdul maa n ni zaŋ a chaŋ o sani n chɛ ka a suhu doya. biɛɣu Naawuni ka bɔra ka bɔra. Bawla nuu ka Bashasha mini o binshɛɣu. Bashasha ti tabili o yɛlli kam nuu ka di ni. O yi dan kpira, o yi dan yɛn gali nuu ka di ni. M mila Bashasha ni daa tum ma biɛrim shɛli la. Dabisi shɛli o ni tum ma lala biɛrim maa, ka n daa gbaagi m maŋ alikauli ni m mur o la ka shaandi shɛli hal puugu. Bawla di zuɣu ha o yidana maa o yi ni galimi o ni galimi o yi ni kpi ka o kpi amaa mani n zaŋ n napɔŋ chaŋ n chaŋ fɔŋ ni ti faagi o bahi maa m bi tiɛhi. Zuɣu suɣulo ka faagi o bahi Naawuni zuɣu zuɣu suɣulo. Bawlana a ninkurilim daa alibarika m mi ni ninkurigu n-nyɛ amaa a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa n ku tooi wum. Bawla ni tira jilima zuɣu gba din chɛ ka a kpɛna yili ŋɔ nti yɛri ma lala yɛtɔɣa maa ka m mali tiba wumdi li maa. Bawlana, jilin shɛli ni mali tira maa daa alibarika pahi suɣuri yili ŋɔ. Di ti chɛ ka n kɔŋ lala jilima maa ni nyɛ li. Bawla pahi suɣuri chama. Bashasha. Nyɛ so bi puuni desire N so ŋɔ zaŋli ŋmɛ jitaya Yurilim ŋɔ nyaɣisirimi ni faaya Di nyaɣisirimi ni faaya Agongo kan yura no di taaya Ababalawo Odoye wuo Wuma yurilim ni su do do Sasabu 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 Tell me what you want Tell me how you want it done Yeah, show me what you need Should I bring you to you now Right, baby, you the one You the one I'm dying for Yeah I don't need your love Baby, give me water I don't need your love Baby, give me water Believe me, believe when I say I do Believe me, believe when I say I do. Paɣasaribila sula kam Paɣasaribila paɣa n suɣili a ba ti suhuri a kam. Masa o ku tooi kara. Wula? M mini o ni chani maa biɛhigu biɛla m bolo ka ku tooi yi tooi kara. Paɣasaribila dibisi ŋɔ nyini ka ti booni maa paɣa n suhuri a kam a ba tim ti jilima. Masa ni o ni a mini o zaa A mini o yɛn kana? O di ka yɛltɔɣa shɛli yi niriba maa kana. Paɣasariba. Ah. Eh, dibisuɣulo eh, eh, a yuli. Bashasha. Bashasha. Eh, yɔŋɔ ka a be? Ah. Yɔŋɔ? Ah. Paɣasariba, a mi naa niŋ paɣa? A bi booni dooni ya maa chama ni ya ni di ŋmani nyini ka bi booni viɛlim di saha doo kam yɛn nya shee o suhukpeeni ba paɣasaribila ti ni bola maa ka yɛla yi ni ata zuɣu ti ku bola maa mi na ni ti ti chɛ ka biɛhigu ka di kpɛ ti mini a sunsuuni a mi a gba doo yi ku boli paɣa daliri n tahali Naawuni mi yu ti pam din niŋ ka a mini a tuzo doo chani maa so zuɣusuŋ ka ti niŋ maa because ŋuni yɛn nyɛ yikpɛrilaanima ban be tiŋ puuni n suhi pam pa shɛli nasara ka ti niŋ maa gba ti mini a yi tɔɣisi ka biɛhigu viɛla ti ni tooi deegi a tuzo doo maa nam maa in case ti bɔra. Bashasha, yɛlimi o. Kpan tuzo doo m-bala. Ka bɛ ni boli ba a ŋahingi m-bala. Jɛlimi binshɛɣu din nyɛ maa. N yi dana m-bala. A yi dana m-bala. A yi dana. O jinjam ŋɔ ti kirisi o la. Yi kpɛrila a gɛɣim ba. M mini o m-beni. Bashasha. Naam. A tuzo m-bala. Ka o tuzo. O tuzo bala ni tooi nyɛ ma. N mini o m-beni. A mini o m-beni? N laɣiri o mi. O a girlfriend ba? Eh. Yi kpɛrila ka diri solo kuhu ti ti. Eh? A ku kuhu ti ti. N kuhu ti ya da yuɣu ba ya. A gba hankali la ni nya. Ba hankali la ti yɛla yɛltɔɣa shɛli maa yɛla mi yaa kuhu ti ti. En ti yɛla na kuhu ti ti alayi di jilima. Di jilima. Kaman Chɛ ka biɛhigu be ti mini o sunsuuni jilima. O di nyɛ dayiɣu ti gba naan ku polo na. Chairman. Lɔri viɛla. A ku chaŋ ka o biɛhigu maa kpɛna. Oh, shɛli kam beni. Naawuni ku niŋ o viɛnyɛla. N ku yɛli maa, a type maa m-bala. Ok. Ma, ma a yɛn niŋ kɔhiŋgu taai o? Yeah. Ok, to, to chɛli yɛtɔɣa. To ti dimda. Ok, ala ka a yɛn Wuhi maa zuɣu ŋɔ tiŋa ka zaŋ o. Zuɣu maa yaa, o suhu ti niŋ bia maa ya. A gba zaa neemi a nini. Maa zaa ŋɔ maa, a mi ni ka o line la nya. Bashasha, tim ti a namba ka ti call. Maybe like two. Bashasha, ti chaŋ. Bashasha, a chanimi? Ba. Welcome. Hey, Charlie, Bashasha. Yama, Zema. Hey, Charlie, hey, Aro. Tiba, yi ya ba karkata. Wula, yi, wula, yi. Ya nyama wula. Yi ya wulu durlore. Bashasha. Kar. Bala Kabri. Sultana niŋ shɛm maa viɛnyɛliŋga m-bala dama Sultana ba daa bela yili ŋɔ n-nyɛ n kpambala n-kpeeni o daa bela n kpambala shɛba ban kpaŋ ka m bi jɛndi o o gba daa bi jɛndi ma. Ninvuɣ maŋli n-daa niŋ o, ka min o mali biɛhigu pam, ni o daa ti ka m-bo o yɛla pam. Di zuɣu o daa nyɛla ninvuɣ suŋ. Tɔ! Ka yɛn zani kpe ka yɛli ni chiri daŋ kpaŋmaŋ pam. A ni be tiŋ puuni maa ka a kara ya maa. A bi kara ni. Doo ni be tiŋ puuni maa, a kpaŋdila a maŋa ka a nyari saha saha n-kpɛrina ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ti nyari biɛhigu maa ni chani shɛm ka pun ti. Dama a yi be luɣ shɛli polo ti kɔŋ ya, a niŋla wula? A chani ka di kuna a ya. Ɛhɛɛ, din nya a gba yɛligiya ya. Di zuɣu yi ni be tiŋ puuni maa, di yi niŋmi ka Naawuni baligi ti ya ka yi nuu gbaai niŋ li maa, yi zaŋ kuna ya. Di zuɣu kpaŋ a maŋa ka a yɛli shɛli biɛri na yaa. Nazo. Ni Sultan. Sultan yo. Sultan. Ai ya shama dufsha. Dufsha pam. To amma ya to ashe din bin kan ya nya. Nyam bam sa. Tin ji sa man shɛli di biɛhigu biɛri ku ka ti daama ti zaama ŋɔ maa di biɛhigu taɣaya di zuɣu kpaŋmaŋ pam di zami ka a yi bɔri o nama ko ya maa nama ko ya maa bɛ o ka chɛ ti musuliya maa ti di ko nama Sultan to a ni yɛli shɛm maa viɛla dama a yi nya nama ka a mini nama tɔɣisi ka di gba ka nama yi bɔra ka yi zaŋ na n yɛli ninvuɣ so ŋun yɛn zaŋ nama ti a. N pun yɛli ya ba o daa be n zuɣu ŋɔ ni ka gbubi biɛhigu pam. Dinzuɣu yi di kul yɛn yuli shɛlikam ka di kul yul a ba, o zuɣu kɔŋko n-naɣ zaŋ bia maa ti a. Tɔ amaa pirila ti bela ʒiɛman shɛli ni bɛ ni bi lahi gbaari bia ti lu. Dinzuɣu chɛ ka a min o tɔɣisi di lu. Tɔ di saha kul kana ŋuna yɛtɔɣ shɛli kana. Di zuɣu di zaŋmi ka Sultani mini naa maa di fiila ka naa maa ku o. Di saha naa maa zaŋ o da ka zaŋ o ti o. Di zuɣu di nyɛ shɛm m-bala. Dama ma ni ʒiya ŋɔ maa, dama ma ni ʒiya ŋɔ maa, ma mali hali pam m bi bɔri vi. Dagbamba mi yɛlimi, Naa je ŋuli bala, a bi zaani simsim. To di nyɛ shɛm. Di zuɣu Sultan kpaŋmaŋ ka a mini naa ba tɔɣisi ka a so. Di di ka yɛtɔɣa shɛli, yɛtɔɣa ka di ka yi kana ŋɔ maa. Ka di be wula? N niŋ suhupiɛlli pam ni a ni yi maa na n tuuli n suhupiɛlli maa zaa ni nyɛ shɛli bashaasha a nyɛ laif n Duuma Naawuni ni nam o binnamda ti ban nyɛ ninsal nima Naawuni nam ti mi ka ti ti opportunity Ninsal kam zuɣu ni opportunity maa nyɛla buta. First chance yi kana ka a bi use li n zaŋ li survive a yi niŋ mistake ka di chaŋ di yɛn yuumi hali ka second chance ti kana. To second chance maa gba yi chaŋ di lee yuumi hali ka third chance maa ti kana. To third chance maa a yi bi baŋ li gbubbu Naawuni zuɣu di yi ku fasigi di naai maa zaŋ hali ni biɛɣuni kiyama a bi lee survive. Di naam maa there is no day ka opportunity lee kana a zuɣu hali ka a ti yi dunia yaɣa ŋɔ zuɣu. Di zuɣuya like. Ni daa kanna ka nya nya palli maa zuɣu ka a mini nachimbila maa chana ka m bol a ka nachimbila maa zani ka yɛli yɛli ka yɛli yɛli Naawuni zuɣu opportunity n-di ba a first a ni kuli yiɣisi na life n na ʒini mi ba a first opportunity ka a nya ma mani mali n liɣiri ka laɣi bihi laɣi kara Naawuni mi ni nam ma n na ʒini pun kpuɣi paɣa ka o yi gba ban ti ti n na ʒini zani paɣa puuni yɛn niŋ bɔrimi nyini nyɛ first thing so ni ku nya ka n suhu gbaai ka yɛn bɔra mi di zuɣu bashasha din dii niŋ yuŋ la n sa kpɛ a fada sani. Bashasha! Bɔ ka a bɔri o sani? Bɔ ka a bɔri o sani? Nyini! Nyini! Wula ka n daa yɛla? N daa bɛ yɛn bi bɔri ni tiri nya a mini o. Zɔri. Hey, nyini! Hey! Wula! A pa kɔrisigu ŋɔ a ni bi yɛli. Hey, nyini! Wula ka m mini so yɛn ʒiya ka a kana nti ŋmɛr o? Bɔzuɣu ka a ŋmɛ o? Hey, zɔri! Ya yɛl a mi, Naawuni zuɣu a niŋ mistake pam ni a ŋmɛ o maa. A ni tum shɛm maa, hankali lahi tumdi li. A yi tiŋkpansili yi niŋ jɛrilim zaŋ niŋ a zuɣu ni ka di bi wuhiri a hankali ka a so ʒiya ka a kana ti ŋmɛ o maa, wrong ka a niŋ maa. Hey, zɔri! Yɛn yɛla mi kaman daadam zaŋ o yaa m-pun ku ninsala ni ku tooi bun ku o, Naawuni deemi nyɛvili. Bɔzuɣu ka m min o yɛn ʒiya ka a kana nti bol o yi kpaŋa ti ŋme o? Hey zɔri, a yi be tiŋkpaŋa, Naawuni zuɣu nyuri vari. M bɔri ni n yɛla fɔŋ vari ŋuna din mali jilima gari tiŋkpaŋ vari. Naawuni zuɣu a puhiri a tiŋkpaŋ tali yinyatali, man gara fɔŋ yinyahili. Fɔŋ yinya mini tiŋkpaŋ yaɣa ŋɔ gari o kpee. A ka hankali bee o? Yɛn yɛla mi a suhu maa zuɣu suŋ. N suhi bɔra Naawuni ni tooi ku bo liɣiri n-ti niriba ka bɛ wum kuwa. M mi suhi bɔra Naawuni ni tooi ku zaŋ liɣiri n-kpara. A yaa mistake ka a niŋ maa, a yaa o ni ʒiya ka a kana ti nya o maa, wrong ka a niŋ maa. Hali o di bɔra a ni niŋ shɛm maa, jɛrilim m-bala, o ku lan saɣi dola a kɔŋ n ma. Hey, m bɔri ni advice a ka a baŋ a ya bia maa, a ni ŋme o maa, zaŋmi a hankali lihi ma paɣa m-bala ka a ŋme o maa ka pa paɣa ni bi mi o ni tɛri bi soli kaman ku ʒiya ŋɔ a ni daa ye liiga shɛli ka nya ka lala liiga maa ka a ye maa. Ka a kana ti ŋmɛro bi nyo a bi nyɛ a woligi maŋmaŋ ni bɛ liiga maa puuni ka nyo ka bɛ ʒiya ka a kana ti ŋmɛro jɛrigu jɛrigu nyo a tiɛha paɣa dola ŋun ni ŋun buro a ka hankali yɛn yɛla mi hayi suhu maa zuɣu suhu to a man bɔri ni yɛla a nyɛ ya barigi n kpɛ ya so kpɛ so mi nini Paɣa mana yi. A ŋmari shi pam. You see, a nyɛ life, a nyɛ yi paɣaba, tɛhimiya pam. A yɛn doli doo, doo ŋun mali hankali, naŋ di doli do so ŋun nyɛ jɛrigu jɛrigu. A ni nyɛ M be n-chɛ ka a baŋ, amaa Naawuni zuɣu ŋun yɛla. Ka suhi ti yiŋɔ nam maa di mali dariza pam Dagbaŋ nim puuni. Di niŋmi ka yi tiŋkuŋ polo n-kana yiŋ ka nyɛ naa maa mini nachimbi so ni tahiri taa zuɣu. To ka hali ka di ti kpaai ka nachimbi maa ti yaagi o nuu ni naa yiŋɔ ti bɔri o yɛrila naa Naa maa? Ka nachimbi so sabiti o zali n-labi o tapaɣisi. To ka n zaŋ ti Nimmohi n-nyɛ li, zabili maa kul nyɛli ka n darigi gbaai Naawuni ka gooi zabili maa. To m ba Wulana ka di nyɛla nachin shɛba ban be ti nayili ŋɔ di tu ni n kana ti paai ba ka a yɛli sachi n di bɔri ni n chaŋ tiŋ puuni nti gahim nachimba ban ni tooi zabi ti yiŋ ŋɔ zuɣu. M ba wulana, nachimba ku tooi be yili ŋɔ yili ŋɔ ni timsi shɛm ŋɔ, ka naa bipuɣiŋ ŋɔ ti tooi yi ka o mini so ti mali zabili hal ni ka di lan maa ti nyuui ka yɛtɔɣ shɛli kani hal ban bi mi gba ni naya dundɔŋ ni shɛli polo ni di zaniya. Tɔ! Ka lala yɛtɔɣa maa muɣisi ma pam, ka n yɛli ya dee n ku chɛ lala yɛtɔɣili maa. N ni kana ti guli a tiŋ ŋɔ, ka a yɛli tiŋ naa ka man lee chaŋ ti duu polo nti lihi gahim wɔɣira shɛba ban ni tooi tibigi nayili ŋɔ. N gahim ba hal di ʒiya chirili kam, bɛ yɔri ya binshɛɣu kam n-deei ya ni yɔri ba ka bɛ be nayili ŋɔ. M bɔrimi ni ti zabiti yɔŋɔ lala maa zuɣu ka o baŋ ni kaman ti ni yɔŋɔ tiŋgbani ŋɔ maa, ti nachimba ti ni tiɣi o nam maa. Di zuɣu ka ya chaŋ ka a ti paai ma, ka a lihi li ni ka ti nya. Naawuni na di alibarika Sultan ni kana maa, ni o kamina ni o ti paai ma, o sa nyɛla nyari shɛli bee o daa nyɛla nyari shɛli sambani ŋɔ ni ka di bi niŋ ti o, o kana ni o ti paai ma n-zaŋ kuŋ maa ŋme ka ti a baŋ din yɛn do so shɛli n-taɣi lala bini ŋɔ maa. Ni o daa garitimi ka nachimbila so taɣi naa maa n-zali. Bɛ nyɛla bɛn ʒe o ti nya nachimbila maa ni nabigi o tapaɣisi ka o bu naa maa din tu ni o ku paɣisi o. Ka o bu o bu bɔ ka a niŋ o? O bi niŋ o shɛli. Ka o mi nya ka nachimba ʒiindi sambani ŋɔ ni. Di ku tooi niŋ ka nayili be ka yili ŋɔ ni be shɛm ŋɔ, ka nachimba be sambani ni ka bi laɣindi shɛm ŋɔ naa o lahi di alibarika ka ninvuɣ yaɣ kuri gbaagi naa maa m-bo zo naa dabiɛm m-bua hal ka ti yɛli ni naa maa yi bɔra ŋun kpɛm ti yɛl o ba ni o bi zo o nya ka di muɣis o yaɣi ka ŋun di yɛn suhi a ti o noli bee a ti o izini ka o chaŋ ti puuni nti gahim nachim wɔɣila na nti zaŋ ba ʒili sambani ŋɔ ni. Ka lala bini bi lahi niŋ yaha, binshɛɣu ni niŋ ŋɔ di mi nyɛla binshɛɣu din yɛn filim ti yili ŋɔ ka filim a nam. Dama gbuɣinli bia ka a chɛ ka o gbaagi o bua o hali ka ti wuhi ni o ba o cham ti yɛli o ba a bi zɔr o. Naa, di yɛtɔɣa ka Sultan zaŋ na nti sɔŋ na, naa niŋ yɛda ka o chaŋ ti bo nachimba na ka bɛ ti gu sambani ŋɔ viɛnyɛliŋga ka lala ti daba kula. Naam. Ka tarim bia n-yɛlila fɔɣu ka o ŋme man bo ʒini ŋɔ bia ka o ŋme man naa maa naa maa maa ka so ti turiku n-ku tib o ninni hal nti yaag o ŋme o Yɛli din nira niŋ laa. Nanim bɔha, Yɛli din nachimba lee tum lala tuma maa? Bawla naan deei suhu pam ni ku vihi vihi di nachimba maa ni booni Abdel. Abdel. Di yiŋɔ chaana kula chaana kuro maa di o bidibbil ni daa niŋ. O na di alibarika. Poi poi. Ti ni bɔri lana. O ni niŋ fiigu maa ni o gbaaya ka di ʒɛya kaman bia maa lala nachimbila ŋɔ ti yiŋɔ chairman ti yɛn dundɔŋ ni ka o yina. Kula chairman nyaaŋa chairman. N bɛ n chaŋ katiŋa chairman maŋmaŋ ba o ku tooi zaŋ o ʒili ka tiri yili maa biri ti ya chairman maŋmaŋa biri ti ya o bia ka o bia ti ʒiri ku ʒini ka o tirila yili ŋɔ o zaŋla o nuu n ŋmɛ naa maa ka bɛ yoma tiri o wula Yɛ chɛ paɣa liiga. Ka tam so. A o chɛ paɣa liiga. Yɛ na jim maa di tam ti zuŋɔ na. Sultan. Naa ni ti a tibili, a zaŋ nachimba chaŋ Chaman yiŋa ti zaŋ nachimbil maa na. O bɔr o nini pɔbi ka neei o zuɣu ŋɔ ni. Abdul maa m-bala. Naa, o daa gahim barika. Ŋun daa yaai ka yi daa sum maa, ŋun ka bɛ zaŋ maa na. Hal o daa bi ʒiɛla zuɣusaa gba ka yi, o daa gbalila tiŋa ka yaag o maŋ maa sum maa. Kara nyini yaaga bɔɣu niŋ sum ka ti va bɛ o. Naa maa ŋuni naa ku tooi yɛli la n nyɛ ŋun ni tooi yɛli la yaa bi paai Nyama Sultan n daa pun yɛla n daa bi yaariya mali hali pam. Bolli ka daa yɛliya. Ka yɛla, Yaa jana bi bɔhiri ŋuni bala? Bolli. A bi zaandi zimsim ni. Tihi ni mɔri lala. To zuɣu man ni ʒiya ŋɔ maa, n niŋ la yɛlli kam tam di soli zuɣu. Dama man ni ʒiya ŋɔ maa, n bɔri yɛlimaŋli pam. Saɣinlana. Di zuɣu ni yɛn niŋ shɛli kam zaasa shee n-wum Naa ma noli ni. Tihi ni mɔri lala. Naa ma yi shiri saɣi ti yɛtɔɣ shɛli din niŋ ŋɔ maa, ka naan pa yɛli dam yɛli, M bi bɔri ni n tum puuni m-pa daɣiri zuɣu. Di zuɣu Naa zo, bɔli naa. Tihi ni mɔri lala. Naa zo bɔli naa ma na. Mani n yili ŋɔ ka so tooi ku ʒili man bi tumdi tuma ka daɣiri biɛni. Naa maa wala n-niŋ ka so tooi kuli taɣi a zali sambani ni n-tiri a ninni hal ti tooi nya a, ka di pa biɛri ayi dabisi ŋuna ayi m-bala ka a kɔŋ mali yɛlimaŋ ka zaŋ li fu lala bini di ʒiri niŋya. Di niŋya o daa nyɛ ŋun yɛn ni o bɔri ma mi ka n yɛn ni n je o. Dindali maa ka o taɣi ma zali n-ʒiya ni nimaani ni o ku yɛn ni n je o maa zuɣu shee ka o bo ma. M ba ka biɛla ka o daa zaŋ m bɔri ma. A tumtumsi maa di bi ŋmani nyɛ nyini n-tumdi bɛ puhiri ni yiɣisi kpɛna ŋɔ zuɣu ka zaŋ di Zoli! Ka a shiri ku yaagi a nuu n-ŋme gumbila n-ŋme man biyubu man naa ŋɔ, ka a niŋ m biyubu naa maa. Man mi so bi bɔri ma ka kɔŋ n-tiri ma. Yaa a bɔri ma a ni nya ma. A nya yaa? Zuŋɔ ka yɛn chɛ ka yɔɔnim pam ni buɣim bila, o nyɛla binzɔrigu bɛ ti yɛri niŋ su. Ihi, a nya n tum tuun shɛli maa? Shee ka n zaŋ a n-ti mahili ka yiŋ o nachimba ka so ti ku lahi saɣi m-buɣisi li ti ti N chɛ bi ka bɛ baŋ ni mani m-bi teeri yɛtɔɣa noli. Dinzuɣu di yi nyɛla bɛ ti maa mi na, yɛn chɛmi ka di ŋun ti maa na maa Ka o baŋ ni o ni buɣisi binshɛɣu maa o ku tooi tooi li. Ka a ʒiri ku ŋmɛ ŋma ŋɔ m-piiru. Wai! Buɣili. Ti nya ma. Ti niŋ o lala. Yɛn chamiya ka nachimba zaŋ a yi nti fiɛb a hal ka yaŋ ŋɔ maa ti paai. Na, buɣili n-yɛn suhimi. N zuɣu ka a ʒiya maa, ka n yɛn suhi o sarigim maa. A yi ni bi fiɛb ma hal ti paai o yaaŋa zuɣu maa, ka n yɛn suhi yaaŋa maa zuɣu paabu maa ŋuna, ka a bi fiɛb paai yaaŋa maa, ka di ku chɛ ka fiɛbigu maa kpe o viɛnyɛliŋga. Na. A yi ni zuŋɔ o ni tum tuun shɛŋa din ti ni chaŋ bɔbu zuɣu. Hey, di chɛsiya, nyama, m bɔri ni zuŋ zaŋ o yi nachimba n-ti ti goma ni bɛ zuɣu nyama. Nyama, na ti ba, chama fi o yi. Bayo, bayo. Bayo, bayo, bayo yi. Na, bayo, chama. Bayo. Ka zo Naawuni na so ŋun niŋ ti zaa ka deei ti sandana ka tibigi o ni Naawuni zuɣu ka ti N gba ni tum a taali maa, n gba ni tum ka yi ni niŋ a Shasha. A nyɛ din bɛ o ni ŋɔ maa. Pɔhim biɛɣu m-bala. Pɔhim biɛri n-kpe o maa. Faako beni. Amaa ti ku nyɛla alaha. Ti ku nyɛ faako maa alaha. Bɛ timla lala bini maa ni. Bɛ dalimi niŋ o ni. Di zuɣu yɛn yihila lala bini maa n-labisiri din yi luɣ shɛli na. Yi yi yihi li mali chana, din be o ni maa di ku chama. Din chɛsiri ma soli ni n di paai lala ka di ku chɛ yi gba, din varisi yi gba ni dabiɛm gbaag a ka a chirim yɛtɔɣ shɛli ni yɛn wuhi a maa. N yɛn wuhi a la yɛtɔɣ shɛli ka a vɔri li. Varisibu maa yi ku varisira ka wula, di yi ku damdi ka wula, di tam lala vɔbu maa. Bɛ kulimi n-zaŋ niŋ o shɛli o ni ga ŋɔ ni. Di zuɣu shee n-yihi li n-labisi li din yi luɣ shɛli na. maa, din ka n zaŋ labi niŋ kom maa ni maa.